Macam-macam hoga moto malam. Oh, ya, rumah ira, oh, ya, tuh, ya, mege börö misalnya makan. Ya, mulai hari ini. Hah? Ya, sekarang 43. Bapak-bapaknya datang. Bapak-bapaknya datang. Saudara siapa itu, Kak? Kami bisa Juarda. Tawalu ira nono pada itu nggak basi moroku ni Najwa. Iya, saudara Ina Jua. Betul ini, Pak. Kenapa ada aku tuh, Pak? Ya, iya, Mira. Asa minggu ini terjadi. Tinggal di rumah. Saminggu me no aefa terjadi hal. Pas hari Sabtu, Coba aku dam. Ya sudah, Bang. Awal, ya. Hah? Awal, ya. Iya, baru. Bisa mulai. Bentar dulu. Coba itu. Baru balu lagi. Belum pengumumannya harus sampai NKP. Matunera masa menemi, mana BNKP. BNKP, nah, memang BNKP are harus pakai pendeta saya sini. Tola, tola. Na ba matu nomor sama kamu. Betul. Kita video. Nah, di situ aja. Seperti ini. Berjuang baik masalah fasilitas, juga bantuan-bantuan yang sudah dikeluarkan pihak